Pagi tu uh, Reverend uh, Tony uh, T siku ari pastor ari uh, New Zealand apa sah lagi ia datai ke mua lalu introduce ya uh, ngau kitai lalu pagi tu ia mega ka ngajar berkongsi ke jaku Tuhan. So today this morning we have a guest speaker and our friends come from New Zealand. So we like to invite Pastor Tony uh, come forward. Tebak jari lagi kitai. Shalom. Shalom. So good to be in Kuching. Manah meh pulai Kuching Yeah, ditu. because I born and bred in Kuching. Laban dia ada lalu eh, born and bred in Kuching ya. Born, yeah, born in Kuching, yeah. Oh, laban dia diada ke menua Kuching ditu. Yeah, but I left Kuching about 30 over years ago. Lalu iya ninggal ke menua Kuching 20 taun tu udah lalu. Yeah, and migrated to I study in Australia. Lalu iya belajar menua Australia. And then uh, staying in New Zealand. Lalu lenya iya diau ba menua New Zealand. I got three girls, they all born in New Zealand. Oh, sorry, pasal. Three daughters. Oh, iya bisi tiga iku anak indu. Uh, they all born there and grown up. Lalu sida iya ada din lalu besai ba menua New Zealand din. So 30 over years ago. Sorry. 30 over years ago. 30 taun tu udah lalu. Yeah, so I forgot my Malay already. Lalu aku nyau ingat agi jaku jaku bahasa Malaysia. The only thing I can remember is puji Tuhan. Siti utai ke ditemu iya nya nya puji Yeah, Tuhan. berdoa, that's it. Yeah. Berdoa, besampi. And, and Alkitab. Lalu Alkitab. Yeah, these are the uh, famous words my translator keep on uh, repeating. Lalu nya utai ke selalu disebut orang ke Yeah. ngalih jaku. But today I would like to uh, you to welcome our team from uh, various places because uh, we are global ministry, so we have people from around the world. Laban sida aja tadi ministry pelayanan sida nya seluruh dunia nyadi sida tu mayuh orang datai ari artinya ari seluruh dunia datai enggau team So dia. could I invite my team to stand out and then if you can give them an applause please. Lalu bala team ulih bediri. Yeah. Lalu 啊，请他们都站起 lalu 来。 tempat 啊 jari ngagai okay. sida ya. Yeah. Okay. Thank you. Well, this morning we're going to talk about five principles of breakthrough. Nyadi pagi tu kitai deka iya deka bekunsi enggau kitai lima iti prinsip tentang nya tadi breakthrough ku iya tadi bai ubah ti besai. The five principles. Lalu lima iti prinsip tu tadi. And we want to look at the story of Jehoshaphat. Kitai deka meda cherita Jehoshaphat. Jehoshaphat is a good king. Jehoshaphat tu siku raja ti chukup iya manah. Is the king of Judah. Iya nya menu, raja menua Judah. At that time, there is a northern kingdom and the southern kingdom. Nyadi maya nya bisi raja di menua utara lalu raja ga menua selatan. At that time, Israel is divided into kingdom. The northern kingdom called Israel. Nyadi ba maya nya menua nya dibagi ke dua iti perintah. Nyadi iya ke ba utara nya tadi dikumbai perintah menua Israel. And the southern kingdom is called Judah. Nyadi ba menua selatan nya tadi dikumbai sida iya tadi perintah menua Judah. And we're going to look at the story of Jehoshaphat. Lebuh kitai meda cherita Jehoshaphat. Let us come to the Lord in prayer as we come to hear the word from the Lord. Aram kitai besampi lalu sebedau kitai ninga jaku Allah Taala pagi tu. Father, we want to worship you in truth and in spirit. Apai kami deka nyembah nuan dalam pemendar. It is a wonderful to be in the house of the Lord. Lalu manah meh pagi tu Tuhan diau ba rumah nuan. Father, I pray that Lord you speak to each and every individual in this room. Tuhan aku besampi ila ke nuan bejaku ngagai genap iku kami ke pagi tu. We pray for the anointing of your Holy Spirit. Kami besampi ke urapan Roh Kudus nuan. Pray for the transformation by the Holy Spirit. Oh, kami besampi awakka bisi ubah transformasi ulih dikereja nengah Roh So that Kudus may nuan. your word transform our mind. Lalu jaku nuan nya tadi ngubah runding kami, transform. So that our thoughts will be aligned with your will. Lalu awakka nya tadi oh selaras dengan peneka nuan Tuhan. As we worship you by listening to your words. Lebuh kami nyembah nuan lalu enggau ninga jaku nuan. you speak to each and every one of us. Nuan bejaku ngagai genap iku kami pagi tu. Let us pay attention to your words. Awak ke kami belmati ke jaku Nuan. Inclines our ears to your saying. Lalu lalu pihak mega Tuhan merniang ke lalu ninga ke jaku Nuan. And let us not let this all this not depart from our sight. Oh ya nak ngelengkak ka. Oh nak ngele, oh ninggal ka hari kami ke Tuhan. So that as we focus on your words, Lebuh kami merniang fokus ngagai jaku Nuan. this will bring about breakthrough in our lives. Lalu ya dekat mai ubah dalam penghidup kami. In Jesus' name we pray. Dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amen. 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 Well, if you have your Bible with you, Tenuan bisik buat kudus dipegai ba jari nuan. we're going to talk about the story of Jehoshaphat. Jadi kita dekat berjakuk ke tentang cerita Raja Jehoshaphatnya. And the text we will be using is from Second Chronicles chapter 20. Lalu ayat genteran ti dekat dikongsi kenya ayat dua bangsa Israel bagi 20. And in chapter 20, Ba, bagi 20 tu in verse 3, ba ayat ti ketiga and when Jehoshaphat heard about a great army is attacking him, lebuh Jehoshaphat ninga mayu ba, sedadu dekat ngelaban ya. a vast army attacking him. Oh, bala sedadu ti besar mayu amat datai dekat nyembah ya. And Dekat he, ngelaban ya. he was afraid. Lalu ya takut amat. And why he was afraid? Nama kebuah ya takut. And today I want to talk about that could apply to your situations. Jadi pagi tu aku nama utai kenyadi ba Jehoshaphatnya dekat di-apply kau ke diguna kita ba penghidup kita. Sometimes we heard a very bad news. Kadang-kadang kita ninga berita ti jahit datai. The bad news could be a doctor tell you that you have a terminal cancer. Lalu pada dutur medah ke kita nuan bisik kisah kini. You heard the news your enemy is moving towards you. Lalu nuan ninga berita musuh dekat datai ke nuan. And Jehoshaphat was saying that we do not have the power to resist the enemy. Jadi Jehoshaphat madah kami nadai kuasa dekat nagang musuh ke dekat datai ngelaban kita. And you do not know what to do. Lalu ya nak nemu nama utai kita gagak ya. There are many times in our life when we fall into the pit. Lalu mayu megat bakanya kita nya tarik datai Eh. labuh bakanya deh. We really do not know what to do. Lalu kita nak nemu nama utai kita jadi bab kita. Whether you turn left, you die, you turn right, you die. Atau cuma ada kita yang merniang ke kibak kita mati, merniang ke kanan kita nak mati. Whether you're going forward or you're going backward. Atau ke kita mansang ke mua atau ke ke belakang. It looks like you are surrounded by the enemies. Lalu yang dipedak bab hidup kita kita itu terkelingi ngau dikelingi oleh musuh kita. Every time we look at the scripture, Lebuh kita tiap kali kita merniang Jakub Allah Taalanya. we should understand the context. Kita mesti faham dalam konteks culture-nya tadi. If you interpret a text out of context, you can't buy the text. Jadi tenuannya tadi ngaliah ke atau ke merti Jakub dalam bab kudusnya luar dari konteksnya nuan nak merti utai kepada dia. So the question is why Jehoshaphat, as a king of Judah, he was afraid. Lalu kita kita mendak nama kebuah Josafat Raja Judah tu takut amai. I think back in chapter 18, Lalu kita mendak ayat ke-18. this will explain why Jehoshaphat was very fearful. Jadi tu terang ke nama kebuah Raja Josafat tu balat amai takut. And we need to read that into the context of our understanding of today's text. Jadi kita mesti merniang lalu baca ayat 18 tu lalu apply ba penghidup kita ke sehari tu. Jehoshaphat as a good king. Josafat tu raja ti manah mai. He is the king of Judah. Ya raja menua Judah. But there is another wicked king, is King Ahaz. Aha in the north northern kingdom, that is Israel. Jadi bisi siku raja ti jai ianya raja Ahad ba perintah menua utara dia. We have a good king and a bad king. Kita bisi raja ti mana lalu raja ti jai In chapter 8, 18, ba ayat ke-18 tu it talk about when when King Jehoshaphat is trying to align himself with a wicked king. Jadi lihat kena meda lebuh Raja Josafat tu bebaik enggau raja ba menua utara tu ika jai tu through marriage. Ari perkawinan tadi. And he's trying to be in good terms with the king of Israel. Jadi artinya sepatutnya kita tahu mulai ke manas ngagai menua Israel. And we know King Israel at that time, Ahaz, is a bad king. Tak kita nemu raja artinya menua Israel ni tadi raja hanya raja ti jai. Jehoshaphat is a good king. Lalu Josafat tu raja ti manah amat. It's just like a lot of us Ya sebab baka kita itu are very good Christians. Ya orang Kristian ti manah. But he, we are sometimes we choose to align with the wicked people. Tang kadang-kadang kita tadi milih bergulai dengan orang ti jai. The Bible very clearly taught us Ah, Bup Kudus terang na madah ke kita itu itu. we must not imbalancedly yoke. Sorry pastor. Imbalancedly yoke. That means you must not marry non-believers. Yeah. Ah, Arti kenya tadi an kita sepatutnya anang berkahwin dengan orang tidak ngelala Tuhan. Orang kau But in chapter 18, King Ahaz is trying to marry with the in true, align with King Ahaz through marriage. Tang bak cerita tu tadi bak 18 tu tadi. Dia raja Hat tu tadi lalu ngagak kaul ngari perkawinan yang ngau bala And the king- Raja Josafat. King Jehoshaphat was invited to the Samaria, the capital of Israel. Lalu dia Raja Josafat tu lalu dibaik datai ngagai menua Israelnya tadi. And they Samaria. have a party. Lalu sidak ya bisa parti dia rami. And King Ahaz been talking about should they go to Ramoth Gilead, to go and fight there. Jadi raja tu ya Ahaz tu madah kati kita uliah kita ngelaban sidak ya tu. Since Jehoshaphat is aligned with the wicked king, Lalu Josafat tu tadi berkaul ngau raja ti jai. he said, if you go, I go, we are together. Ati nuan ka ngau aku lalu kita ka bergulai sama-sama. But then, obviously, Jehoshaphat, just like Christian nowadays, Lalu berkenyak menja Raja Josafat tu nyala bakal Kristian ke bakal kita ke bakal pesari tu. before we do anything, we must ask the Lord. Sebedau kita ngerjau tai, kita mesti nanya Tuhan dulu. So he asked, King Ahaz said, have you got prophets to ask whether we should go out to Ramoth Gilead? Sorry. Ya, Kati ulian nuan nanya bala nabi nuan patut ke kita nak kita tertarik mindah kau tai terjahit tu. King Ahaz is a bad king. Raja Ahaz tu raja terjahit. He got so many, he got 400 prophets around him. Laban dia bisa 400 ikut nabi tinggelingi ya. The bad king surround himself with false prophets. Lalu empat raja terjahit tu dikelilingi oleh 400 nabi ya. They all say, yes, king, you must go out there. God will give you Ramoth Gilead. Tuhan dekat mereka nuan menuanya aku tu Ramoth Gilead nya ngagai nuan alai menuan sangkian. The Lord has given the spirit of lies to those false prophets to entice King Ahaz to go and fight. Jadi artinya tadi semua nabi tadi mereka nasihat pula tinipu ngasuh. Because he want- Raja Ahaz tu mansangkian. Because God has decreed King Ahaz to be killed in that battle. Laban Tuhan madah laban Raja Ahaz tu tadi Tuhan madah Raja Ahaz tu tadi dekat dibunuh lebuh yang mansangkian. Then Jehoshaphat said, don't you have another person that you can inquire so that you make sure it's God's will for you to go out there? Kati nadai ke nuan bisi orang bukai tendu do bertanya lalu nuan nemu tanya pendekat Tuhan tau kena tanya dikerja nuan. Then King Ahaz said, yes, there is one. Lalu Raja Ahaz madah ya bisi siku orang. But I don't like him. Tang aku ngai ninga ke ya. He never take and talk anything good about me. Ya nadai kalam madah nusui utai ti manah tentang aku. Because he's a bad king, a true prophet will always tell his truth. Laban tu sikunya raja jai tang laban siku tu nya nabi te manah. Nabi te manah tu selalu madah utai te manah. Te betul. Obviously, God has sent a false spirit, a lying spirit to King Ahaz. Laban tu ni bisik roh te nak manah, roh te bola nya tadi dan juang. So he ngagai listened Raja Ahaz tu tadi. to all the counsel of the false prophets. Lalu ia dikelingi oleh orang te merik nasihat ngagai ia ia nya bala nabi tu bola. And he decided to go to the battle. Lalu mansang ngagai perangnya tadi. But the wicked king is thought he is very clever. Tang raja ti jai tu tadi nya iya bisi runding ti chukup iya manah. Pan pintar amat. He thought I'm I probably will disguise myself, I will be very safe. Ati ku nya tadi ngebaruh kediri aku reti nya enda ningau utai ke nya reti nya tadi aku tu deka sedih amai enda ulih ngereja utai nya. King Jehoshaphat go with his royal robes whereas king the bad king disguise himself go to the battle. Reti ke nya tadi Raja Jehoshaphat tu masukka baju tauka jubah iya ti tuchi nya lalu Raja Ahat tu tadi enggau pengelemi iya enggau utai ke enda manah dikereja iya mansang ngagai perang When nya. going to the battle, Lebuh sida iya mansang ngagai perang nya, the commander of the chariots of the Assyrian army, raja tauka sedadu bekuda menua ti nya Asiria, they said, Don't go after, you know, just go after the king. Nyadi iya madah, Terus mansang aja ngagai raja, raja nya empu. Jehoshaphat was putting on the royal robes. Jehoshaphat tu ngena ti nya jubah tauka baju. So the chariot was focusing on attacking Jehoshaphat. Nyadi dia sedadu ke orang munsuh tu tadi dia deka nyerang nama nya tadi Raja Jehoshaphat nya tadi. Jehoshaphat panic. Lalu Jehoshaphat tu tadi iya lalu panik. He cry out to the Lord and say, Help me. Lalu iya ngangau ke Tuhan, Tuhan tulung aku. And God save him. Lalu Tuhan ngelepaska iya, nyelamatka iya. That means he had just escaped a very narrow death. Reti ke nya tadi, iya dilepaska ari pemati teka enggau medis iya nya He tadi. nearly Ngambi nyawa. died. Ayu iya hampir-hampir deka mati. And then someone draw a bow. Ti orang nya bisi nimbakka arrow, panah. Out of nowhere they shoot an arrow. Lalu iya nimbakka panah nya. And shot at the gap between the armor of King Ahaz. Lalu sida iya nimbakka ti nya arrow nya tadi panah nya ngagai bau nya raja nya tadi Ahaz. So the wicked king died in Lalu, chapter 18. Lalu dia raja raja ti jai nya raja Ahat tu tadi lalu mati ditimbak orang ngena bau nya tadi. We need to understand this context. Kitai mesti faham konteks tu. Now King Jehoshaphat go back to his country. He he know he just has been went through a very narrow, a very narrow escape. Aju Raja Jehoshaphat tu tadi iya hampir-hampir deka mati lebuh maya beperang. He nearly died. Lalu iya hampir-hampir deka mati. Now he got back. Sorry. Now he got back to his own place. Lalu dia tu iya pulai ngagai tempat iya baru. Now he see three armies from, you know, the Ammonites. Yeah. Yeah, the Ammonites. Raja menua Ammonite. Yeah, and the other, the all three countries come together to attack him in a vast army. Lalu tiga iti raja tu tadi sida mari menua tu tadi nyerang sida iya. Tiga iti bengkah menua nyerang Raja Josafat. He probably thought about, you know, I just been through a narrow escape. Lalu aku madah ke iya madah ke aku hampir-hampir mati ko iya udah sebedau tu tadi. I nearly die. Aku hampir-hampir ka mati alah dalam perang ke Durba. That's why chapter 20 give us a very important principle, the five principles about breakthrough. Nyadi ba ayat ke 20 tu tadi iya meri kita tadi lima iti prinsip ti beguna amai kena kita But we ngasai can ka breakthrough. summarize that in one verse. Lalu kitai nya ngerumus ke iya ngena siti ayat siti genteran jako aja. This verse is very easy to remember. Lalu ayat tu nyamai mai dikingat ke kitai. This year is 2017. Taun tu nya 2017. So we just had to remember chapter 20 verse 17. Ayat 20, genteran 20 ayat 17. And chapter 20 verse 70, 2017. Lalu 20 17 nya. This is the verse will summarize the whole five important principles how when we have a calamity on us, how do we escape? Jadi lebuh utai kita prinsip tu tadi 20 17 nya ayatnya tadi diguna kita lebuh kita ngelempuh semua utai tu tu mar And hidup kita. what this verse says, Nama utai tersebut ba ayat tu tadi he said, you will not have to fight this battle. Nuan enda ibuh beperang. You don't have to fight yourself Nuan enda ibuh beperang ke diri empu nuan. because the battle belongs to the Lord. Laban perang tu dia nya dempu Tuhan. God will fight for you. Tuhan deka beperang ke nuan. So the breakthrough is about God give us the breakthrough not because how good we are we can break through. Reti ke nya tadi breakthrough tu nyadi laban Tuhan ti meri kitai ngasai ka bisi perubahan ti besai ba pengidup kitai empu. And then follows with the five very important spiritual principles. Lalu ari prinsip tu tadi kita belajar ka lima iti And the prinsip ti verse beguna amat. and the verse says, Lalu jaku tu madah, take your positions. Oh, ambil penuduk nuan. What is taking your position means? Nama erti kita nya ngambil tempat kita empu. That means taking position is to align yourself with God. Erti kenya kita ngambil tempat kita empu, kita nya ngemetul ke penghidup kita ngau Allah Taala. The first most important principles is taking your position. Utai prinsip ti pemadu ia berguna amat dalam penghidup kita itu ini pelajaran nya nya. How Kita ngambil do tempat kita we empu. how do we take our position? Begini kita ngambil tempat diri empu. Is by resolve to seek the Lord. Artinya lebuh kita ngambil tempat diri empu, kita nya mutus ke rundiang kita nya tadi ngiga Allah Taala. That means you have resolved or making a resolution said, Yes, I want to seek the Lord because He is the only one can save me. Lalu laban erti kenya tadi ngambil tempat nuan ngagak pemutus, ngagak barundian nuan pu aku deka ngiga Allah Taala ngau benar. So the first principle, remember the letter R. Lalu yang keterubah ianya R. Resolve to seek the Lord. Artinya tadi kita mutus ke rundiang kita ngiga Allah Taala. Unless you resolve to seek the Lord, Kecuali mah kita yang tadi mutus hati dekat ngiga perintah Allah Taala. you will never be able to escape from the danger. Nuan nak boleh nyeliah ke diri empu hari semua utai ti bahaya ngasuhan So nuntuang. taking positions Lalu ngambil tempat diri empu is to resolve. You're making a resolution. You have decided, yes, I must seek Him. Artinya ngambil tempat erti diri empu artinya aku dah mutus hati dekat ngiga Allah Taala ngau benar. When we face with a calamity, Lebuh kita dituntuang oleh penusah. when our situation is so hopeless, Lebuh tu keadaannya tadi marah main bagi kita. we feel we are too weak to fight the enemies. Lalu kita ngasai ke kita terlalu lemi belaban dengan musuh. We do not know what to do. Lalu kita nak nemu nama utai kita gagak kita. When you do not know what to do, Lebuh kita nak nemu nama utai kita gagak kita. the first most important thing is to resolve to seek the Lord. Lalu utai lebuh kita nak nemu nama utai kita gagak kita. That means Kita mesti mutus hati ngigak Tuhan. that means we taking our positions. Erti kenya kita ngambil tempat kita empu ti sepatutnya. In the Chinese culture, Dalam budaya penghidup orang masa Cina, I know Pastor Graham's wife is a Chinese here, right? ya, ini Is it bahasa the Chinese? Jerman, Cina, Cina. Yeah, we are orang Cina. Kita itu orang Cina, kami itu orang Cina. Orang Cina is very always said your positioning is very important. Lalu orang Cina tu tadi madah penduduk nuannya tadi berkeni nuan mai penghidup dirinya berguna mai. Because your positioning is about your righteousness with God. Labannya tertinya tadi lebuh nuan ngambil tempat diri empunya tadi artinya tadi artinya nuan ngemetua ke diri ngau Tuhan. Then with the Chinese, when we say righteousness means we are at the right position. Lalu lebat budaya orang Cina arti kita nya tadi betul lurus artinya kita ibak penduduk ti betul. When you want God to fight for you, Lebuh nuan dekat ngasuh Allah Taala nya tadi berperang ngari ke nuan. just like Joshua, Bakal Joshua when he meet the general of God, the general commander of God, lebuh ia bertemu ngau kepala sedadu Tuhan pu. Joshua said, Are you for me or against me? Lalu Joshua madah kati nuannya dianjuang ngari ke aku tau ke ngelaban aku. Are you on my side or my enemy side? Kati nuannya sebelah ngari ke aku tau ke hari pihak musuhnya. The general said, Lalu general tu madah ketua sedadu tu madah. I'm not on your side or his side. Aku kai mega ngari ke nuan tau ke hari pihak nyin. He is trying to tell Joshua, Ya madah kaki Joshua. It's not your position that's important. You must come and align with me. Penuduk nuan nya pangkat nuan nya enda beguna tang utai ke patut digaga nuan nya nuan mesti ngelurus ke pengidup diri enggau aku. When we resolve to resolve to seek the Lord, Lebuh kitai mutus ke runding kitai ngiga Allah Taala, we are positioning ourselves to be aligned with God. Kitai reti nya ngemetul ke penuduk kitai lalu reti nya tadi enggau Allah Taala Not, ngelurus ke pengidup kitai not enggau Allah Taala. God align with you. Ukai reti nya ukai ukai Tuhan ti ngemetul ke diri sebaka enggau nuan. Because we must align with Him. Laban kitai mesti ngemetul ke diri kitai enggau Tuhan dulu. So the first battle we seeking the Lord, taking position is we ask ourselves, do we have the righteousness of Christ? Jadi utai keterubah penuduk keterubah tempat tu utai ke digaga kitai keterubah iya nya kati kitai tu amat-amat lurus ba mua If Allah you Taala. clothe with the righteousness of Christ, Ati nuan nya tadi masuk ke gari pengelurus ba pengidup nuan. The Bible says there's no condemnation for those God has justified. Nadai dihukum tu ka diadil orang ti di, di, di peda Tuhan nya lurus. The devil is an accuser. Laban iblis ni tadi selalu nuduh kitai. He try to accuse you all the time. Ya nuduh kitai mayuh kali. Yeah, it's true. We are sinful. Amat-amat kita tu undang orang ti berdosa. We are wicked. Kita tu orang ti lemi, orang ti jai. But when we take God's position, Lebuh kita ngambil penduduk Allah Ta'ala, when we take on the righteousness of Christ, lebuh kita nya tadi ngena pengelurus di daripada dia diberi Tuhan Jesus dengan kita. When we align with God, Lebuh kita nya tadi ngemetul ke penghidup kita dengan Tuhan. We put on the righteousness of Christ. Artinya kita tadi ngemasuk masuk ke garis pengelurusnya yang jadi bisi ba Kristus, Kristus bisi ba penghidup kita. We become righteous. Lalu kita daripada yang lurus bermuara. So when God looked down on us, Lalu lebuh Tuhan medak kita, He look at Christ is upon you. Ya medak Kristus bisi ba penghidup nuan. When Christ is upon you, you are righteous. Lebuh Kristus bisi ba penghidup nuan, nuan daripada yang lurus. So this is the first most important principles. Jadi tu utai ke prinsip utama ti amat-amat berguna mai. Resolve to seek the Lord Artinya tadi mutus ke rundia kita mutus ke hati kita ngiga Allah Taala. By aligning ourselves with God. Lalu ngelurus ke penghidup kita ngau Allah Taala. We don't pray, say, "God, come on our side." We say, "God, I'm on your side." Kita madah Tuhan datang ngagai aku, tang kita madah Tuhan aku di pihak nuan. And this is very important. Lalu tu berguna mai. Most of our calamities in life, Mayu utai te penusah ti datai dalam penghidup kita. The enemy is trying to attack you. Lalu iblis dekat nyerang kita. The enemy will attack your marriage. Lalu musuh nyerang perkahwinan kita. The enemy will come to rob you, Lalu musuhnya mega datai dekat ngerampas kita. To destroy your inheritance, Lalu dia mereka ngerusakkan semua waris atau kau utai ti to bisi- steal bisi your kita. dream. Lalu ngerusakkan semua impian nuan. But if we align with God, Tak lebuh kita nya tadi ngelurus ke penghidup kita bab mua Allah Taala. We're not asking God to align with me. We align with Him. Kita nak ngasuh Tuhannya datang ngemetul ke diri bab hidup kita. Tang kita itu ngemetul ke diri penghidup kita itu ngau Allah Taala. So first principle, remember, are resolve. Jadi prinsip keterubah ya ianya tadi mutus ke rundiang kita. Resolve to seek the Lord Mutus ke rundiang kita nya tadi ngigak Allah Taala. By taking positions. Ianya ngambil penduduk kita itu sepatutnya. And by taking positions, also we'll talk about the second principles that we should be doing. Lalu ngambil penduduk kita itu sepatutnya mega berjakuk kita berkait ngau prinsip ti kedua ti patut dikerja kita. That means we trust the Lord. Ianya kita percaya ke Tuhan Allah Taala kita. That's why he said, "Take position and stand firm." Lalu yang madah ambil penduduk nuan lalu berdiri tegap. God called us to stand on his promises, not stand on the premises. Tuhan ngasuh kita berdiri bak janji semayanya ukai berdiri bak reta tingkira bak pegeraja. That means you must trust God be able to help you. Artinya kita nya percaya ke Tuhan ti nulung kita. When we align with God, Lebuh kita ngelurus ke penghidup diri dengan Tuhan, God will give us the true faith. Tuhan akan beri kita nya tadi pengarap ti amat. And this faith will let us be trusting the Lord with all our hearts. Lalu pengarap ti datai nya tadi lalu nulung kita nya tadi percaya ke Tuhan dengan benar. So, second principle, remember the letter T Lalu prinsip kedua terberguna amat ianya P. is to T. trust the Lord with all your hearts. Artinya percaya ke Tuhan ngau penghabis hati Tuhan. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Artinya jaku dalam lagi 3 ayat 5 ngau 6. Trust the Lord with all your hearts. Percaya ke Tuhan ngau seluruh hati Tuhan. Do not rely on your own understanding, Nak berpanggai ba utai ba rundiang Tuhan. but in all your ways, Dalam semua utai ke dikerja Tuhan. you acknowledge Him. Tuhan madah kala tala. He will make straight your path. Lalu ia dekat ngelurus ke jalan Tuhan. So, what this second principle is all about? Nama prinsip kedua tu berjakuk pasal nama. If you read what King Jehoshaphat has done, Ti kita baca nama utai ke dikerja Raja Jehoshaphat. he called all the people together. Sidak yang yang mai semua bala sidaknya tadi bergelumuk dia. They called them to fast. Sidak yang ngangau ke sidak tu tadi ngasuh sidak yang bersampi lalu berpuasa. He set an example for the people. Lalu ia jadi keteladan ngagai semua bala rakyat ya. Sometimes we misunderstood what fasting is all about. Kadang-kadang kita tertarik nak nemu nama erti puasa ke sebenarnya. We thought we fast to bribe God. Lalu kita bisa puasa laban kita ini kat ngangau ke Tuhan. We thought if we fast, oh God, you are forced to listen to me. Kita ini tak ada artinya kita lebuh kita berpuasa, kita maksa Tuhan ninga ke jakuk kita. Fasting is not for bribing God. Artinya puasa je tak ada ukai kita nya masa Tuhan je tak ada ninga ke kita. We live in a very corrupt society. Kita itu diau ba menua kita itu penuh nggo rasuah. Yeah, we used to think the mindset of corrupting God. God, I quite to corrupt you by fasting myself. Jadi kadang-kadang kita madah, oh, aku kita tu kan merik rasuah ngagai Tuhan. Tuhan aku merik no rasuah. That Aku is Tuhan not ninga the ke aku. meaning of fasting. Nya ukai erti puasa sebenar. Fasting is for you to be focused on God. Pas puasanya tadi puasanya artinya tadi artinya kita merniang ngagai Allah Taala fokus So ngagai ya. you can seek Him with all your hearts. Awak ke kita boleh ngigak yang ngau penghabis hati kita. So by trusting and remind God of who He is, Hari ti berpuasa lalu ngingat ke Tuhan siapa Tuhan ti sebenar ya. And then King Ahaz, King Jehoshaphat said, God, you are the you're all powerful God. Lalu dia Raja Josaphat tu madah, Tuhan nuannya raja ti berkuasa mat. You remember the covenants you make with us. Nuan ngingat ke semaya ti digagak nuan ngau kami. He said, if we have a big problem, Nuan madah, ti kami tu bisi penusah ti balat. we can come to the temple and pray. Kami dia boleh datang ngagai rumah sembiang nuan lalu bersampi. You will rescue us. Nuan ngelepas ke kami. That means he is praying, remind God of all the promises he's giving us. Artinya ia bersampi puasa ngingat ke Tuhan, ngingat ke semaya Tuhan ti udah digagak yang ngau sidak ya. Brothers and sisters, Menjadi dikerinduk dalam Tuhan Jesus. 1/4 of the Bible is about the promises of God. Jadi artinya 1/3 harinya ada bab kudusnya dia penuh ke ngau janji semaya Allah Taala. There are so many precious promises of God to deliver us. Jadi mayu mai janji semaya Allah Taala tu tadi ti tahu dekarap ke kita. 2 Corinthians 1:20. 1 Korin 2, 1 Korin, 2 Second Korin Korin- 1 ayat 20. He said, the promises of God, Ya madah janji semaya Allah Taala nya. no matter how many are there, Tajak yang mayu. it's always yes and amen. Ya lalu semuanya tadi ya ngau amin. Because it's always yes and amen in Christ. Laban janji semaya Tuhan yang tadi dikamat ke kita di dalam Kristus. Because of what Christ has done for us, all God's promises will be say yes and amen in Christ. Lalu semua janji itu sudah disebut Tuhan yang tadi. Ya ni tadi ya ngau amin artinya amat nyadi ba penghidup kita. So the second thing is to trust Him. Lalu yang keduanya tadi ia percaya ke. to hold fast to the confession of the faith. Artinya kita percaya kita ngenggam pengarap kita nya tadi pengakuan iman kita nya ba mua Allah Taala. We hold fast is that means you grip tightly. Artinya tadi kita hold artinya kita ngenggam semaya Allah Taala ngau amat. In Hebrews chapter 4, Ba Ibrani bagi 4 verse 14. ayat 14. He said, Since we have a great high priest who ascend to heaven, Laban kita itu bisi imam ti besai ti diangkat ke ba serga din. Let us hold fast to the confession of our faith. Awak ke kita megai ngau bebenar pengakuan pengarap di bisi kita disebut kita. We are created in the image of God. Laban kita itu digagak baka segama baka gambar Allah Taala. Our words has power. Jakuk kita itu jadi berkuasa amat. Proverbs chapter 18 verse 21. Jakuk dalam 18 ayat 1. He said, life and death lie in the power of the tongues. Hidup atau kematinya nak berpanggai ba jakuk terpansut dari mulut kita. Those who love it will eat its fruit. Lalu ya, mereka kita itu rindu makan buah. If you say die, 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 you sure die. Atau kita nyatinya mati, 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 kita negakkan mati. If you say live, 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 you sure live. Atau kita mata hidup, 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 kita dekat hidup. That means we hold fast to the confession of our faith. Erti kadang kita nya tadi ngenggam utai ke, disebut dari mulut, The mulut kita. most powerful prayer Sampai ti amat berkuasa is to pray scripturally. Hanya bersampi nitiah ke ajar bab You Kudus. speak the words of God. Artinya kita nyebut jakuk Allah Taala. Because the words of God is spirit and is life. Laban jakuk Allah Taala nya nya roh ngau penghidup. So you hold fast to the promises of God. Artinya tadi Tuhan ngenggam semaya Allah Taala nya. And this is the second principle. Lalu prinsip tu ketiga tau. And the third principle is to stand before the Lord. Jadi prinsip ketiga dia tadi nya berdiri ba muah Allah Taala. Remember the word S, the letter S. Ingat ke siti ayat catat tanya hurufnya S. What is standing before the Lord? Artinya tadi S nya tadi berdiri ba muah Allah Taala. Standing before the Lord is a posture of calling the name of God. Erti kenya tadi lebuh kita berdiri ba muah Allah Taala. Ngayan ke penghidup kita nya tadi ngangau ke Allah Taala. Psalms 20 verse 7. Lalu Mazmur 20 ayat 7. He said there are many who rely on horses and chariots. Mayu orang berpanggai ba sedadu tau ke kereta kuda. But I will call on the name of the Lord. Tak aku dekat ngangau ke nama Allah Taala. You see what Jehoshaphat do is get the whole assembly, the whole, even the wife, the children, they all stand before the Lord. Jadi nama utak kita kerja Raja Josaphat, dia ngangau ke semua bala sidaya, anak ngau bini sidaya berdiri bawah Allah Because he Taala. believe if you call upon the name of the Lord, you will be saved. Laban dia percaya lebuh kita ngangau ke nama Allah Taala, kita dekat dilepaskan. So the third principle is to stand before the Lord. Lalu prinsip ketiga tu ianya berdiri ba mua Allah Taala. We are called to be a priesthood of God. Kita itu dikangau ke imam Allah Taala. When we stand before God, is we set God before us. Lebuh kita berdiri ba mua Allah Taala, artinya tadi kita ngangau ke Allah Taala datai ngagai kita ba mua kita. In Psalm 16, Ba Mazmur 16. he said, When the Lord is set before me, Lebuh Tuhan yang bisik ba aku, ngau aku, ba mua aku. He is at my right hand. Lalu ia menyanya jadi jadi ke jari kanan aku. I will not be shaken. Aku nak goyah. You know, when you want God to defend for you, Jadi kita dekat Tuhan yang tadi mempertahankan kita itu, kengetan ke penghidup kita. in the olden days, how do you protect a woman? Berkini kita yang tadi ngelindung siku induk. If I want to protect Pastor Philip here, Tapi aku ya te ya dekat ngelindung aku. do I stand on his right or his left? Kati aku berdiri ba pihak kanannya atau ke pihak kibaknya. Yeah. Because if he stand on my left, Kati ia berdiri ba pihak kibak aku. I'm on his right. Lalu ya Pastor Tony ba pihak kanan aku. I holding a sword in my hand. Lalu aku ia megai pedang ba jari kanannya. I'm defending him. Artinya tadi aku tadi And that's how God defend us. Artinya aku tadi ngelindung ya. Bekerja sama Tuhan ngelindung kita. That's why the psalmist said, You are at my right hand. Nya alai jaku Tuhan munyi madai, Nuan tu tadi jari kanan aku. Right hand stand for power. Jari kanan reti nya tadi kuasa bisi ba jari He said, kanan. When you at my right hand, I will not be shaken. Lalu laban nuan ba jari sepiak ke jari kanan aku, nuan aku enda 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 nama nya tadi enda alah. So husband remember. Nyadi bala kitai ke nyadi laki ingat You ke tu. protect your wife. Nuan ngelindung bini nuan. At the right hand of your wife. Lalu sepiak jari kanan bini nuan. Don't despise her, protect her. Anang ngemaruh ke iya, tang You, lindung iya. you are at my right hand. Nuan erti nya tadi nuan sepiak kanan iya. I shall not be shaken. Lalu aku enda akan tergoyah. And the fourth principles. Lalu prinsip ti keempat tu. The fourth principle is to wait upon the Lord. Prinsip nombor empat tu iya nya nya nganti ba mua Allah Taala. Reti nya kitai nganti. Ya. Sometimes when we seek the Lord, we don't have the patience. Lebuh kitai nya tadi ngiga Tuhan, kitai mesti bisi ati ti sabar. What is waiting upon the Lord? Nama reti nya tadi nganti nganti Tuhan ba pengidup kitai nya. Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah 40 ayat 41. He said those who wait upon the Lord. Ngagai kitai ti nganti Allah Taala. Another translation is those who hope in the Lord. Lalu bisi jaku dikalih ke bukai lebuh kitai nya tadi bisi pengadang ba Allah Taala. You will mount on the wings of eagles. Kitai deka terebai baka Raja Wali. Then you will soar like eagles. Lalu deka terebai tinggi baka Raja Wali. So you will run, you not faint. Lalu lebuh nuan nya tadi belanda, nuan enda lelak. When you walk, you will not growing weary. Lebuh nuan nya tadi ya, bejalai nuan enda nya tadi nya luput tauka So ti nya. what is waiting upon the Lord means? Nama reti nya tadi nganti nganti Allah Taala dalam pengidup kitai. Waiting upon the Lord is not standing there doing nothing. Nganti Allah Taala reti nya ukai nya kitai nya tadi bediri dia lalu nadai ngereja utai. Waiting upon the Lord is not like, you know, stepping on the same place all the time. Nganti Allah Taala ukai erti ukai erti kitai nya tadi bediri ba tempat ti sama belama-lama iya. Waiting upon the Lord is hope in the Lord. Nganti Allah Taala erti nya tadi kitai bisi pengadang ke Allah Taala. How do we hope in the Lord? Baka ni kitai nya tadi bisi pengadang ba Allah Taala. We hope in the Lord by having our spirit aligned with His spirit. Reti nya kita nganti Allah Taala, kita bisi pengadang ba Allah Taala reti nya kita nya tadi ah, ngemetul ke pengidup kita enggau roh iya. In the book of Ezekiel, Ba bup Ezekiel, it's talking about the book of the Holy Spirit. Reti nya tadi bejaku ke tentang bup tu bejaku ke tentang Roh Kudus Tuhan. And the way he described the Holy Spirit Ah, cara iya nya tadi ah, nerang ke Roh Kudus dia. Is will within will. Reti nya tadi ah, roda di dalam roda nya tadi ah, roda Actually, terpusing. it symbolize frequency. Reti nya tadi roda baka roda ti berpusing, reti nya selalu berpusing. Scientists tell us everyone have a frequency. Saintis madah setiap kita nya tadi bisi frekuensi kata nya aku frekuensi lah. When you are very Bunyi. nice to a person, Lebuh nuan nya tadi manah mai enggau siku-siku orang, you are good relationship with another persons, lalu nuan mega bisi kaul ti manah enggau siku da orang. the frequency align. Au dia artinya tadi frekuensi seduai nya sama tiun da, Have sama you ever frekuensi. meet someone, you just feel, oh, I just can't be around with that person. Lalu kalau kita ngasai begulai enggau orang, oh, aku tu enda ulih begulai enggau orang tu. You know this is the wrong wavelength. Lalu nya cara kita nya artinya tadi salah enggau orang ti The begulai kita. wavelength is not right. Cara kita nya bemain enggau orang nya enda betul. When the wavelength is not right, you just felt like you're repelling, you're not attracting each other. Reti nya tara lebuh kita nya enda betul, enda nyamai, kita nya tadi enggai begulai enggau iya. Husband and wife, the frequency must be the same. Nyadi laki enggau bini frekuensi iya mesti betul, reti nya sama tiun. You know, in 1 Peter chapter 3 told us, 1 Peter bagi 3 madah ngagai kitai. When an husband and wife is arguing each, with each other, Lebuh bini enggau laki nya tadi bisi bekelikuh enggau pangan diri. Put in the human terms, that means, that means all your Wi-Fi is off. Ya. You got no more Wi-Fi. Okay. Wi-Fi is to align with God. Nadai Wi-Fi agi reti nya tadi pengidup nya tadi ngemetul ke diri empu enggau Tuhan. All what you pray, God will not listen anymore. Reti nya tadi, oh, reti nya tadi nadai connection agi enggau Tuhan. Nama utai ke You sampi got kitai no nadai more nadai dinga. Wi-Fi. Reti nya tadi nadai Wi-Fi agi. Because husband and wife is the covenant. Laban uh, laki enggau bini tu tadi nya siti perjanjian. God created us, husband and wife is two to become one. Laban. Laki enggau bini tu tadi dua iku tubuh dipersatu ke nyadi siti. When two become one, you got very strong hi-fi, Wi-Fi. Nyadi lebuh bini enggau laki ti begempung nyadi siti, dua bisi Wi-Fi nya tadi besai mai enta nya bar When iya. husband and wife pray together in unity. Lebuh laki enggau bini besampi begulai begempung. When you pray, the Wi-Fi is very very strong and the breakthrough will come. Lalu reti nya tadi Wi-Fi nya tadi signal nya tadi kuat amai. So baka what kitai da lalu iya sampi nya tadi So bekuasa what amai. is waiting upon the Lord? Reti nya tadi nama reti nya tadi nganti Allah Taala ba pengidup kitai. Waiting upon the Lord is to have your frequency aligned with God's frequency. Reti ke nya tadi uh, Nganti mua ba mua Allah Taala nya nya frekunsi kitai nya tadi sama enggau frekunsi Allah Taala nyin. Isaiah 59. Isaiah 59. Verse 1 and 2. Ayat 1 enggau 2. It said the Lord uh, it's not because he's deaf or he cannot hear our prayer. Ukai reti nya Allah Taala nya tadi uh, nama nya tadi bengal enda lansik ninga utai ke ti disampi ketua. Not because his arm is shortened. Ukai reti nya tadi Allah Taala nya tadi pandak jari nulung He ketua. cannot save. Lalu iya enda ulih ngelepaska kitai. But is the iniquities of sin in us. Tang laban bisi dosa ti bedau diaku kitai ba mua Allah Taala. Sin is about our frequency not aligned with his frequency. Reti nya tadi dosa tu ngasuh frekuensi kita tu enda sebaka enggau frekuensi Allah We have Taala. the wrong wavelength with God. Chara kita tu tu salah ti bekaul enggau Allah Taala. So wait upon the Lord is Reti nya nganti ba mua Allah Taala. Is align ourselves spiritually the wavelength to be aligned with his wavelength. Reti nya tadi kitai nya tadi ngemetulka pengidup kitai secara roh awakka nya sebaka enggau Allah There Taala. will be amazing things you can experience when you align with God. Dia kitai deka meda utai ti luar biasa nyadi lebuh kitai ngemetulka pengidup kitai sebaka enggau Isaiah Allah Taala. chapter 11 verse 2. Isaiah 12 ayat 2. When 11 ayat 2. Where the Spirit is upon us. Lebuh Roh Kudus nurun atas kitai. He will give us the spirit of wisdom and understanding. Iya meri kitai roh penemu dalam enggau kitai ulih meretika semua utai. He will give us the spirit of counsel and might. Lalu Iya meri kitai roh ti ulih meri buah runding ti manas lalu meri kuasa. He will give us the spirit of knowledge and the fear of the Lord. Lalu Iya meri kitai roh penemu lalu roh ti nemu nangika Allah Taala. When we align with God, Lebuh kitai ngemetulka pengidup kitai enggau Allah Taala. You will, we will hear God speaking to us. Lalu kitai ninga Tuhan nya bejaku terus ngagai ati And kitai. that is what happened to Jehoshaphat. Lalu nya meh utai ti nyadi ba Raja Jehoshaphat. The prophets among them. Nabi di entara sida iya. He will say, You do not have to fight this battle. Nuan enda perlu beperang kediri empu ngelaban munsuh ti mayuh tu. Because God will fight for you. Laban Allah Taala empu ti beperang ngarika nuan. When you fight for yourself, you sweat like mad, you still lose. Lebuh kitai beperang kediri empu Tuhan ari nulung kitai, kitai tak bepeluh kediri When empu. God fight for you, Lebuh Tuhan beperang ke ngarika kitai. One will chase 1,000. Siku deka ngasuh seribu iku orang nya lari. Two will put 10,000 to flight. Dua deka muru 5,000 iku orang nya. No matter how big your problem is. Enda ngira naka pemesai ni pemunsuh nuan. When two are together. Lebuh dua iku tu begulai sama-sama. There are 10 times the power. Bulih lebih sepuluh kali seribu kali lipat kuasa. You don't know why your life got so much problems? Nama kebuah pengidup kitai tu mayuh amai penanggul, penusah? Your problem is you are not aligned with God. Penusah iya tadi laban kitai enti enda ngemetulka diri. When we not aligned with God, we not aligned with our spouse. Lebuh kitai enda ngemetulka diri enggau Allah Taala, nya alai kitai enda ulih ngemetulka atau bebaik enggau pasangan The kitai. enemy will get hold of us. Lalu munsuh lalu ngambi ulih ba pengidup kitai. But when we wait upon the Lord, when we align. Lebuh kitai nganti ba mua Allah Taala, lalu kitai ngemetul tauka ngeluruska pengidup kitai. He will, His Spirit will be upon us. Lalu Roh Kudus Iya nurun atas kitai. He said, You do not have to be afraid. Iya dia ditai niga-niga nya ninga Tuhan bejaku, Nuan enda patut takut. Nuan anang takut. Because God will be with you. Laban Tuhan enggau nuan. That's why the last principles. Nya alai prinsip ti kepenudi kelima tu. Is to worship him in fire. Artinya tadi kita ngau bersemangat nyembah Allah Taala. When we worship Him, Lebuh kita nyembah ya, the throne of God will be upon us. Lalu ma tanya takhta Tuhan nya tadi datai atas kita. Nothing better than with the presence of God. Nadai utai tu boleh dibanding ngau hadirat Tuhan. So, what is heaven? Nama artinya serga. Heaven is mean God's with us. Artinya serganya tadi artinya Tuhan bisi ngau kita. Hell is without God. Artinya neraka artinya dia tadi kita itu nadai Allah Taala. That's why it's something like when there is no light, there is darkness. Laban lebuh nadai penghidup dia bisi pemetang. When the lightness come, all darkness will flee. Lebuh penampak datai semua pemetangnya lari dialah. That's why King Jehoshaphat said, Get the army, get the choir to sing out loud, praise God in front of the enemies. Nyalai nya Raja Josafat madah. Uh, kangau ke semua orang temuji nyembah Tuhan nya tadi. Berjalai di mua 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 balas dadunya tadi. This need faith. Ya nya itu berguna ke pengharap kita. If God not with us, we don't have faith. Ti Tuhan nadai ngau kita, kita nadai pengharap. Imagine how the Lord fight the battle for him, for them. Artinya ia nya madah ke dia bakani Allah Taala tu tadi ngelaban musuh sidaya. The Bible said God sent an ambush into the enemy. Erti nya tadi uh, dari Bup Kudus madah dia Allah Taala nganjuang sedadu yang berperang ngelaban musuh-musuh ya. The Ammonites and the Moabs, they together fight the people from the Mount Seir. Jadi orang Moab, Moab ngau orang Munai tadi ngelaban orang menua Seria tidak empu belaban pangan diri. Two of their enemies fight against one enemies and totally destroy the enemies. Lalu antara sidak musuh tiga ikut musuh tiga raban musuh terbayuh tadi belaban antara sidak yang empu. And after destroying the people of Mount Seir, Lebuh sidak yang ngelaban bala musuh tu belaban ba bukitnya tadi. The Ammonites and the Moabites kill each other. Lalu orang Moab, Moab ngau orang Ammonite itu tadi belaban darah diri pangan, pangan diri. That's why remember Second Chronicles chapter 20 verse 17. Nyala ingat mai ah dua dua bangsa Israel 20 ayat 17 He tu said tadi. you don't have to fight this battle. Nuan tak perlu namanya tadi belaban, nuan tak perlu nurun berperang You just laban musuh. take positions Nuan semina ngambil tempat nuan pu. and stand firm. Lalu berdiri teguh. You just have to see. Lalu nuan semina dekat medak. You see what the Lord will defend you, how the Lord will rescue you. Nuan dekat medak bahkan ni Tuhan yang ngelindung nuan. Lalu nuan dekat medak bahkan ni Tuhan yang berperang ngari ke nuan pu. You see the deliverance the Lord will give you. Nuan dekat medak pengelepas nuan dilepas ke. Tu pengelepas diberi Tuhan ngagai nuan. Judah don't have even to draw a sword. They not even had to fight at all. Orang Judah tu tadi nadai nyintak pedang sidak ya. Oh sidak ya nadai berperang. They saw, they said, he said, "Oh, people of Jerusalem and Judah, Oh, semua orang bangsa Judah tu tadi. don't be afraid. Anang takut kita. Don't be discouraged. Anang kita nya tadi tu hati. You just go out and face the enemy. Anu semina mansang lalu bertunggak muang ngau musuh You aja. will see how the Lord kill all your enemies. Lalu nuan dekat medak semua musuh Allah Taala tadi munuh semua musuh nuan. And the Bible tells us not even one of them left. Lalu Bob Kudus madah nadai siko They sidaknya kill ditinggal each mati. other they and they all die. Sidak berbunuh dengan pangan diri semua sidak musuhnya mati. All what maka. they have to do, Nama te patut digagak sidak ya. they take up all the rich, the jewelries, all the precious goods from the enemies on the corpse, take out all this treasure, the spoil. Lalu dia tidak nama tu udah sidak yang musuhnya Allah maka semua sidak yang ngambil perpasan kerja kita ni There tadi. are so many of them. Lalu reta tengkira musuhnya tadi. Lalu mayu amat reta tengkira They musuhnya take tadi. 3 days to collect those. Tiga hari sidak ngumpul reta tengkira musuh ke Allah ke And sidak. they call that place is the Valley of Berachah. Lalu sidak yang ngangau ke tempatnya tadi hari keempat. Valley Barakah. of Berachah. Berachah means praise. Erti barakahnya tadi, lembah barakahnya tadi, muji Tuhan. You know, you fight with praise. Reti nya tadi nuan muji. Nuan ngelaban munsuh ari ngena chara muji Tuhan. So whenever you are in a difficult situations, Nya alai ti kitai bisi penusah tauka penyarut tauka utai ke mar ba pengidup you atai. know, don't put on a sour face. Anang nunjukka muka kita tu masam. Don't because ayaya ayaya all the time. Anang ngumbai ayo yo ayo yo. Mamma mia, mamma mia all the time. Oh, mamma mia, mamma mia. You say hallelujah. Nuan sepatutnya nyebut hallelujah. This is praise in the fire. Lalu puji nya meh kita muji Tuhan tinggal berapi-api. You know, they didn't send the army before they, they send the praise and worship team before the army. Laban sebedau sida nya tadi ba mua sedadu nya tadi sida nganjung tim ti muji enggau nyembah Tuhan bala imam ti muji nyembah Allah Taala. Because he's Jehovah Nissi. Laban iya meh Jehovah Nissi ti meri Jehovah Nissi is he is my banner. He is my victory. Jehovah Nissi reti nya tadi iya meh tambai menira aku, iya meh meri pemenang ngagai aku. He will set the table before your enemies. Lalu iya ngasuh kita nya makai Ba mija ti disediaka Tuhan ba mua munsuh He will tua. anoint your heads with oil. Lalu Iya deka mengurapi natak kitai enggau minyak Iya. And your blessings will be overflow. Lalu berkat Tuhan nya deka lilih melimpah. So when you have a difficulty now, Lebuh kita nya bisi uh, penusah, you want the presence of God. Lalu nuan muji nyembah Allah Taala. Don't ayaya. Anang aya iya. Hallelujah. Hallelujah. When you hallelujah, Lebuh kita nyebut hallelujah. God will fight for you. Tuhan berperang ngari ke kitai. Amen. Amen. When I travel in the nations, Lebuh aku bejalai ngelingi dunya tu, one of the busiest year, busiest year. Uh, taun ti paling sibuk ba aku. Nowadays I don't do that much anymore. Lalu diatu aku enda ngereja utai nya selalu. I spoke, I preached 800 sermons a year. Aku preaching na 800 uh, iti preaching setaun. I lost my voice totally. Lalu aku nyu nadai suara agi. And doctors say I got a big lump in my vocal cord. I need an operation straight away. Nyadi dutur madah bisi utai ba rekung tu tadi lalu utai nya patut dibedah. And first thing I'm concerned, I ask doctor, how Siti long after operation I cannot speak? Lalu siti utai udah operation aku nanya dutur, beda operation, berapa lama aku udah dibedah nya, berapa lama aku ulih bejaku? The specialist said, Lalu dutur pakar tu madah, at least 6 months. Ah, dutur pakar tu madah, udah nuan dibedah, baru nuan habis-habis pen tumu nuan ulih bejaku 6 bulan. And in my heart I say, ayah, ya. Ah, dalam ati aku aku nyebut ayah ya. Because I got so much commitments right through the year. Laban aku mayuh mayuh utai ti patut digaga sepanjai I taun. got to write to many churches. Aku deka ngagai mayuh gerija. And I said, no, no, ayah, ya, hallelujah. No, no, na, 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 hallelujah, tang hallelujah. I sent out my prayer request to my global prayer network. Lalu aku nganyuang semua bahan sampi tu tadi ngagai global prayer network. When that was sent out in the WhatsApp, Lalu boleh dia anyuang ngena WhatsApp. With less than 1 minute, a prayer warrior immediately said, yes, we will pray for you. Dalam kurang ari 1 minit, semua prayer tu, prayer warrior sedadu tu besampi orang tu pendoa sepatah madah, ya kami sama benung besampi ke nuan. The amazing thing is, Utai ti luar biasa iya nya. I never have to go to have my operation. God just heal my vocal cord. Aku enda dibedah, tang Tuhan terus ngerai ke aku tekala nya. One of my favorite verse in the Bible. Siti genteran jaku dalam Bup Kudus ti kerindu ke aku. I call it the God's medicine box. Aku ngumbai nya tadi nama reti nya tadi ubat. And this kutak kutak ubat this ari Tuhan. medicine box is recorded in Proverbs chapter 4. Ba ubat kutak ubat Tuhan tu disebut dalam jaku dalam bagi 4. Verse 20 ayat 20 to verse 22. Ngagai ayat 22. He said, Pay my, in my son, pay attention to my words. Anak aku, dinga ke jaku aku. Incline your ears to my saying. Pendiang ke jaku aku, pendiang ke, nanya ta, buka pendiang nuan dinga ku utai deka disebut aku. He said, let not this depart from your sight. Awak ke nya tadi enda ngelengka ke nuan. That means you focus. Reti nya tadi nuan merening. Because when you receive it, lebuh nuan nerima iya, you receive you receive the wholeness of the body. Artinya lebuh nuan nerima nya tadi, nuan nerima pengudus iya nya You tadi. not just receive life, you receive the total healing to your body. Nuan ukai nerima semina nerima uh, pengidup, tang nuan mega nerima keseluruhan namanya utai ti diberi Tuhan mah. This is Pengerai nya. God medicine box. Nya meh tadi kutak ubat ti diberi Tuhan. God's word is powerful. Lalu jaku Tuhan tu tadi amat-amat berkuasa. When we focus on Him, Lebuh kita fokus merniang ngagai jaku Tuhan. nothing is impossible for Him. Nadai utai ti mah nak ulih dikerja Tuhan. We might walk through the valley of the shadow of death. Kita mungkin jalai dah dengan lebak pemati. We will fear no evils. Tang kita nak takut. And because you are with me, Laban nuan Allah Ta'ala ngau the aku. Emmanuel, Emmanuel. because God is with us. Laban Tuhan ngau kita. That's why God's name is Jehovah Shammah. Artinya tadi Jehovah Shammah. The last verse in the book of Ezekiel. Uh, ya Jakub genteran te pengujuang yang bab bab Ezekiel. The Lord is there. Tuhan bisik din. When God is there, Tuhan bisik dia, lebuh Tuhan bisik dia. all your problems will be gone. Lalu semua penanggul kita nya tadi dekat lari megang. We need to remember the five principles. Kita mesti ingat ke lima itu prinsip tu tadi. We need to know, today is a very special day Sari tu hari te uh, balat mai special because we are witnessing before the prophecy of God is fulfilled in the scriptures. Laban kita medak utai tu udah dinabi ke bab bab kudus digenapi. Today in Paris, Bab sari tu bab menua Paris. this afternoon, 3 o'clock, Ada dia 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 tu dia tadi benua lemai dia. 70 nations around the world, 70 itik uh, menua bab dunia 70 dunia tu 70 itik. they are gathering in Paris. Sidak ya bergempuru uh, bab menua Paris. They have just passed the UN resolutions. Lalu sidak ya udah merek nama cari merek resolution ngagai bab PBB nya. They want to bring back the territory of Israel back to 1967 boundaries. Lalu laban sidak ya oh sidak te berkumpul ni kan ngagak sita resolusi pemutus hati madah ke menua Israel tu dekat ngempu sempadan te di 12 maya tahun 1967 nya. This is prophesied by Prophet Zechariah. Tu te di nabi ke Nabi Zakaria. But God will fight for Israel. Lalu Tuhan dekat berperang bagi orang Israel. You can mark my words. Nuan boleh ingat ke jakuk aku tu. We at the threshold of Christ's return. Artinya tadi kita ini tadi nyu dekat ngantik penatai Tuhan nyu dampiang. The third temple is to be built. Artinya tadi temple ketiganya tadi dekat diberdiri ke. We, the world who is to not in the kingdom of God, is going to face the biggest tsunami of their life. Orang tidak ngelala Tuhan. Dekat ngasai ke tsunami, utai pangkok, ti gelombang ti besar ya mai. But those who trust in the Lord, Tang ngagai kita ti arap ke Allah Ta'ala. you don't have to be fearful. Nuan nak takut. You don't have to be discouraged Nuan anak rawan hati. because God is with you. Laban Tuhan ngau nuan. He will fight for you. Ia dekat berperang hari ke nuan. Unless you stand with the enemy, you better stand with God. Hari nuan te berdiri bergulai dengan musuh nuan. And Mana this- agi nuan berdiri bermua Allah Ta'ala And bergulai this ngoya. morning, Lalu bab pagi tu, we want you all to come. Those who want to stand before God, come and stand before the altar. lalu semua kita pagi tu datai bermua tu berdiri bermua Allah Ta'ala. We want to declare God's words together. Kita dekat nyebut Jakub Allah Ta'ala tu declare istiharkan dia bersama-sama. Because 2017 2017 tu is the year of overcoming. tahun pemenang ngagai kita. It's a year of victory for Christians. Ya tahun kita orang Kristian.